Doctor Lumoro, ram mi ci lar nɔ tëëkɛ ka̱n ti ni Nuɛri ti cop kɛ bäŋuan ti la hostile, kiɛ ka̱n ti ni Nuɛri da̱ŋ bäŋuan ti jek, ti la ji̱ tɛɛr ja̱a̱ni kiɛ ji̱ tɛɛr kum Kiir Mayardit. Mi ci lar nɔ tëëkɛ ka̱n ti ni da̱ŋ bärɔw ti gɔw. Jɛn ca jɛ gaŋ kiɛ ca jɛ defend wut cɔal kɛ Michael Makuei Lueth. Michael Makuei Lueth ɛ jɛn ni tin kɔn tin la hostile kɛ ni tin kɔn ti la Nuɛri. Kä ka̱n tin kɔn ɛ ca lat, majority kiɛ ni ti ŋuan mi kɛ ni ti jiäk ba jɛ yi̱k generalize ɛn ɣöö ɛn ka̱n ti nɔmɔ jiäkä ɛ hostile. So yɛn Nuɛri diaal kɔn ti lat ɣöö i̱ ca kɛ dee jiök ca dee lat nɔ i̱ ka̱n ti ni kun kɛ hostile, yɛn kui̱ yɛn kɛ yɛn minority. So kɛ kui̱c ɛmɔ cia tekɛ position kɛ ɣöö dee yɛn a lat nɔ i̱ ca ka̱n ti ni kun ca kɛ liɛp kɛ jiäk i̱ kiɛ ca ciö Nuɛri i̱ ca jɛ kueth kiɛ ca jɛ lat jɔɔr. Cia tekɛ cuɔ̱ŋ thi̱n nɔmɔ ci Michael Makuei Lueth cɛ ruac ɛmɔ lat. Cɛ lat ɛn ɣöö tɛmɛ ŋäcɛ ɛn ɣöö ka̱n ti ni da̱ŋ bäŋuan kɛ hostile, ka̱n ti ni da̱ŋ bärɔw kɛ friendly. Kɛnɛ tin kɔn tëë ci kulɛ bi raar ɛ wec kä Juba. Mi ruac kɔn tɛmɛ thokdiɛn ka̱n liŋ cäŋ duɔr mi lat kɛnɛ. Ɛn condemnation letter ci kɛn a gɔ̱r kä ci kɛn a ŋa̱c ɛ ɣöö tɛmɛ cɛ ben kä Michael Makuei Lueth. Jɛ ramdan ɛn gɔ̱r warɛga kɛnɛ Paul Nang kɛ Col Thɔn Balɔk kɛ puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit kɛ Bol Mel. Kɛnɛ diaal kɔn ti la Ja̱a̱ŋ elite kiɛ Ja̱a̱ŋ Elder Council, kiɛ Ja̱a̱ŋ tin kɔn tin la Ja̱a̱ŋ diɛn tin kɔn kua kum South Sudan kua la ruac kɛ ti diɛn. Kɛnɛ tin kɔn gɔ̱r warɛga, wa duɔ̱ɔ̱pdan lat kɛnɛ jɛ ɣöö ba Nuɛr ba kɛ target cɛ mi cɛ ŋa̱c ɛn tämɛ. Ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk kä ka̱n ti ni da̱ŋ rɛw. Tuɔɔk kä Nasir, ca Nasir ca jɛ buk kɛ chemical, incendiary chemical. Thil mi ca lat ɛ kɛ Nuɛr dee ti kɛ ci rɔ̱diɛn jiɛc rɛy wi̱c kä Juba kɛ kui̱ nak kɛ Nuɛr. Wä kɛ rɔ̱diɛn jiɛc kɛ ɣöö ca ruac ca jɛ lat ɛ Doctor Lumoro. Ɛ nyɔk Doctor Lumoro ci ram mi dɔ̱ŋ dee nar jiɛc kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn ci rɛ kɛ ram mi lan ni jɔw raar diɛn. Jiök ni jɛn wä lan ni mɛ spokesperson ni jɛ. But ci Nuɛr rɔ̱diɛn bi la̱th ni nɔ jiök kɛn nɔ mi dee mɔ jiɛk ɛ ji̱n ba ji̱ woc ba lan tämɛ. Ca silent ko ci Michael Makuei Lueth cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Alo Nuɛri kɔn dual kɛn kɛ kum Kiir Mayardit, but mi ca do̱r rɔ̱diɛn bi wä rɔ̱diɛn jiɛc. Ɛ nyɔk nikɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛ ŋot kɛ ruac ɛn ɣöö lat kɛn ɣöö tëë ka̱n tin ti ca level ɣöö kɛ hostile. Ɛ cu Kiir Mayardit kɛnɛ kum Uganda. Ɛ cu kɛn Fangak, cu kɛn bok kɛ helicopter da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k, diɔ̱kdiɛn ɛ drone. Ɛnɔ, ɛ lo bok kɛ kum Uganda kɛnɛ ji̱n kum duŋ South Sudan. Nɛmɛ bikɛ kɔr kä mëë ci wut dee cɔal kɛ mëë Museveni cɛ ruac ɛn ɣöö ko kumɛ duŋ Uganda kɛnɛ duŋ South Sudan ko congratulate ko cikɛ wec Nasir ci kɛn ɛ ka̱n kä Nuɛr White Army. Nɛmɛ ɛ jɛn dan lat kɛ kum Kiir Mayardit kɛnɛ kum Uganda ɛn tämɛ. Ɛn mi lät kɛnɛ mɛ ɛ kɛl mi bi kum South Sudan ci jakä wä bɛ tekɛ mal. Ɛn Kiir Mayardit bä kua jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n luny Doctor Riek Machar, luny ni diaal kɔn tin ci yɛn. Thilɛ kum mi dee lat ɛn ɣöö tëëkɛ mal mi guurɛ, revitalized peace dan ɛ ca tha̱a̱ny kɛ run tin da̱ŋ rɛw duel bädäk, lat ɛ jɛn ɣöö ti mal thi̱n, kä jɛn ɔ, ram dan dee kɛ mal kulɛ lat cɛ yɛn tëë rɛy thi̱n jɛn. Nɔmɔni ɛ kac, ci kumɛ jɛ kuɛth ɛn tämɛ, ala kumɛ la international community, ci kɛn lat ɛn ɣöö lunyɛ, mi wi̱i̱ luny, and then ba mal ba jɛ kulɛ lat. Thilɛ mal mi dee lat kä ti gua̱ndɛ tëë rɛy thi̱n jɛn. So ci kumɛ cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat nɔmɔ. Gua̱a̱th ëëdan mëë ci kɔn liŋ kɛ kui̱ kumɛ South Sudan ci kɛ lat nɔ kɛn dee kɛ den kɛ yio̱w ti cop kɛ $300 million kä kumɛ USA kä World Bank. Ca kɛ denied, ca kɛ jiök nɔ thil mi go̱o̱r ɔ bia yio̱w bia kɛ den. Kɛ yɛn ca kɛ ka̱m budget ni kä budget mi yɛn ɛ yar cia kɛ kualɛ jɛ kiɛ cia corrupt. Jɔw mɔ jɔw mi kɛn kuɛn kumɛ South Sudan. Ɛn tämɛ mɛn tuɔɔk ɛn tämɛ ala kumɛ South Sudan ci duɔ̱n corruption thi̱n kɛ economy wek mi ko fail. Ɛn ko̱r tuɔɔk ɛn tämɛ dhɔr Nuɛr mi nak Nuɛr mɛ. Ɛn ala yio̱w thuk kɛn kä Kiir Mayardit kɛ ko̱k dan kɔk ji̱ Uganda. A jɛn mi kɛn kukɛ lɛ jiɛn tämɛ bi kɛn yio̱w bi kɛn kɛ wä den ba kum Uganda ba jɛ kulɛ ben pay kiɛ ba jɛ moc kɛ yio̱w. Nɔnɔ gua̱th idan ci kɔn liŋ ɛn ɣöö kum Uganda ca jɛ pay kɛ 1 month kä ruaadɛ. Ɛ ɣöö bɛ te rɛy wec kä South Sudan, bi kɛn Nuɛr bi kɛn kɛ näk, mɛn mi ca Nuɛr ca kɛ joc, ɛn a bikɛ kulɛ lo̱c jɔk. But yio̱w dee ci kɛn kɛ demand tëë go̱r kɛn ɛ kum Kiir Mayardit yio̱w ri ŋuan lɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ba Nuɛr ba kɛn ɛ kɛ ɣöö target in kɛɛliw ɣöö ba Nuɛr ba näk thilɛ mi dɔ̱diɛn mi la lat. So jɛn ta̱a̱ dan tëëkɛ kä Juba, jɛn ta̱a̱ dan tëëkɛ kä Bor, kä jɛn ta̱a̱ dan tëëkɛ kä Greater Upper Nile. So jɔw mɛ jɛn go̱rä dee yɛn liŋɔni, kumɛ Kiir Mayardit bɛ fail kɛ gua̱a̱th mi thiäk thiäk. Ci gɛ mɛn cia liŋ kä ruac mi ca lat ɛ Doctor John Garang de Mabior kɛ video mi ca lat ni wal. Ɛ jɛn mi gui yɛn kumɛ kiɛ kuäär mi use mercenary. La ni kɔ̱kiɛn la wi̱i̱ a nöŋ rɛy kumɛ kädɛ ba ko̱rɛ ba jɛ bi tɛr cɛ wä kuäär nɔmɔ ca jɛnyɛ. La kuäär la ja da̱kɛ la thilɛ luɔt. A jɛn ni danɛ ca lat ni wal kä Sudan ɛ Umar Bashir. Kä cia mi nɛn wä mëë cɛ tekɛ mercenary la no̱ŋɛ. Cɛ wä ni kɔ bɛ nɛy kɔn la South Sudanese mëë ka̱n kumɛ ka̱n jek la na lak wi̱i̱ a jurɛ. Nɔnɔ ɛ bɛ tribe mi bän ce̱tkɛ ti cual kɛ ti Tɛɛt, cual kɛ ti Bär, ji̱ Equatoria la ka kɔkɛ ko ba nɛy ti kɔ̱kiɛn la nɛy ti kɔn ti kua kum lɛ go̱r. Rɛy wi̱i̱ kɛ South Sudan bɛ kɛ jakä wa wa kä näk nɛy ti tɔ̱nɛ. Mɛn mi cɛ ben fail. Jɛn kulɛ tɛn tämɛ mi lat kɛ mɛ Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö ko̱o̱kɛ Dor, ko̱o̱kɛ Tɛɛt, ko̱o̱kɛ Bär, ko̱o̱kɛ ji̱ Equatoria kɛnɛ tha̱a̱ŋ Nuääri kɛ ɣöö bikɛ Nuääri bikɛn kɛ näk kɛ ɣöö nɛy ti bum kɛn tämɛ kɛ Nuääri. Nɛy ti go̱r ɣöö ba South Sudan ba jakä ja̱ lɔr, kiɛ ba jɛ nöŋ liberty kɛ Nuääri. Jɛn ca cu ŋa̱c ɛ nɛy diaal ɛn tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö kɛ Nuääri ɛ kɛn nɛy ti kɔn bi kum South Sudan jakä ba stable. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit ca jek thilɛ development mi tëë jɛ run 12 kiɛ run 13 tëë kuäär kä thilɛ mi nöŋɛ. So jɔwä mɛ ɛ jɛn naan ɛ go̱r di nyuak ɛ yi kɛɛl. Ɛn kuay luɔth kuay jakä ba.